Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada malam ini kita dapat dipertemukan lagi, di mana minggu yang lalu saya tak dapat hadir. Waktu itu saya berada di Turki. Jadi insyaallah kita sambung pada malam ini di muka surat 3. Adapun manfaatnya, arti manfaat, kebaikan, keberuntungan, hasil, faedah terkumpul dalam perkataan manfaat. Adapun manfaatnya mempelajari ilmu tasawuf ialah untuk mendidik hati, sehingga hati ini mengenal zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena mungkin mata dapat melihat kebesaran Allah, telinga pun telah mendengar kebesaran Allah, seperti suara yang kita dengar itu kebesaran Allah. Suara lelaki lain, suara perempuan lain, suara ayam lain, suara kerbau lain. Tapi belum tentu orang yang melihat kebesaran Allah itu, yang mendengar kebesaran Allah itu, hatinya kenal dan ingat Allah. Belum tentu. Maka itu ilmu ini sangat penting dan bermanfaat. Di antara manfaatnya ialah untuk mendidik hati, sehingga hati ini mengenali zat Allah yang mencipta kita. Sehingga hati itu boleh berubah kepada lapang dada. Lapang dada untuk menerima setiap ketentuan-ketentuan Allah. Sebab ada hati diuji sedikit tak sabar, tersinggung sedikit cepat marah, tak puas hati. Hati iri, hati dengki di hati. Di antara manfaat mempelajari dan mengetahui ilmu ini adalah untuk mendidik hati, mengenali Allah, sehingga hati dapat berubah menjadi lapang dada. Dan hati itu menjadi bersih daripada sifat-sifat yang kotor, bersih daripada penyakit-penyakit hati. Lalu bertindak menjadi, atau memiliki budi pekerti yang baik,
budi pekerti, akhlak yang tinggi terhadap semua makhluk. Abul Hasan Asy-Syadzili dialah salah seorang waliullah yang memiliki hizibnya, amalannya disebut hizib bahar. Atau hizib nasr. Dia berkata, perjalanan kami untuk menuju dan mendapat keridhaan Allah, untuk mengenali Allah, terdiri atas 5 perkara. Itu perjalanan yang dilaluinya. Yang pertama ialah takwa kepada Allah, zahir dan batin. Takwanya zahirnya dan batinnya. Zahir di segi perbuatan-perbuatan yang dapat dilihat, ucapan yang dapat didengar. Batin yaitu hati. Takwa kepada Allah zahir dan batin, dalam diri sendiri atau di hadapan orang ramai, sama saja takwa kepada Allah itu. Tidak ada kepura-puraan. Ketika sendiri menjaga dirinya, ketika di hadapan umum pun begitu juga. Itu yang dipegang, tidak pernah berubah. Maksudnya tidak pernah berpura-pura, tidak pernah ada sifat munafik. Yang kedua, mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam semua kata dan perbuatan. Itu perjalanannya. Kalau Nabi berkata jangan, dia kata jangan. Kalau Nabi berkata buat, dia buat. Tak ada tokok, tak ada tambah, jauh daripada bid'ah untuk mengada-adakan. Yang ketiga, mengabaikan semua makhluk, tak peduli kata makhluk, anggapan makhluk, dalam kesukaan atau kebencian mereka. Tak peduli apa makhluk kata. Mungkin makhluk kata dia ni dah kurang waras, tak peduli. Yang diutamakan adalah hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, yakni tidak menghiraukan apakah mereka suka atau benci. Sama ada yang dikatakan atau yang dibuat. Contoh menegurlah. Yang kita ni kan banyak takut oleh manusia. Nak tegur ni takut. Abil Hasan Asy-Syadzili tak pernah takut. Takut orang jadi benci, dia tak peduli. Asalkan Nabi kata tidak, dia akan berkata tidak. Asal kata Nabi buat, dia akan berkata buat. Dia tak hiraukan semua itu. Berbeza dengan kita. Padahal kita pun disuruh
yang namanya amar ma'ruf nahi munkar. Menyuruh kepada kebaikan, mencegah daripada perkara yang dilarang. Kita ni pada hari ini kedua-duanya sudah lemah. Amar ma'ruf lemah, nahi munkar lemah. Sama ada untuk keluarga, apalagi kepada orang lain, lemah kita. Yang keempat, ridha menurut hukum, yakni pelaturan Allah, ketetapan Allah. Sama ada pelaturan itu ringan ataupun berat, dia ridha, dia akan buat. Tak ada istilah nak tolak-tolak, nanti dulu, berhelah-helah, tidak ada. Susah untuk mendapat orang seperti ini. Yang kelima, perjalanan hidupku kembali kepada Allah. Semua urusan kembalikan kepada Allah, sama ada suka ataupun duka. Ketika diberi kegembiraan, kembalinya kepada Allah. Hadza min fadli Rabbi, ini anugerah daripada Allah. Ketika ditimpa kesukaran, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami dicipta oleh Allah, lalu Allah menentukan segala-galanya untuk kami, dan kami juga akan dikembalikan lagi kepada Allah. Jadi apa yang menimpa itu adalah pemberian dari Allah, dan ianya juga akan kembali kepada Allah. Sama ada kesukaran itu nanti Allah balas dengan baik atau dengan azab. Apa yang menimpa pada kita, kesukaran, kepedihan dalam hidup, daripada Allah, kita menerima dengan ridha, yakin ia daripada Allah, dan di sebalik itu yakin akan adanya kebaikan dari Allah, dan yakin Allah tidak akan menganiaya kita. Bukan itu. Allah bukan aniaya, sekalipun diberi kepahitan dalam hidup lalu bersabar, maka ketika itu Allah akan balas atas kesabaran itu. Maka untuk melaksanakan takwa mesti berlaku wara. Ingat nih, untuk melaksanakan ketakwaan, untuk mendapat menerima title yang takwa, menjadi orang yang takwa, mestilah wara. Apa itu wara? Orang kita sebut wara ini, dia kata berjanggut, bersorban. Bukan. Lah nengok jumpa orang berjanggut, bersorban, tu orangnya wara. Bukan itu. Janggut sunnah Rasulullah, bersorban sunnah Rasulullah. Adakah wara yang demikian itu? Bukan. Wara ialah menjauhi semua yang makruh, syubhat, apalagi haram. Sama ada yang dimakan, yang diminum, yang dipakai. Jaga betul-betul. Itu namanya wara. Menjaga makanan, minuman, pakaian daripada yang haram, dijaga.
tak mau semua tu, biar tak makan roti canai, roti telur tu. Kalau telurnya tak dibasuh sebab ditakuti ada tai ayam pada kulit telur, biarlah tak makan. Itu wara begitu. Bukan main hantam aja makanan itu, bukan. Beli ayam belek-belek dulu. Adakah disembelih dengan baik atau baik? Sahkah atau tidak syarat penyembelihan itu? Kalau dilihat tak sah ataupun ragu-ragu, dia tinggal, tak akan beli. Itu namanya wara. Bukan janggut, bukan sorban. Tengok kita ada tak wara? Ada tak wara? Maka untuk melaksanakan takwa dan menjadi seorang yang takwa, mestilah berlaku wara, yaitu menjauhi semua yang makruh, syubhat dan haram. Dan tetap istiqamah dalam mentaati semua perintah Allah. Kalau solat itu tepat pada waktunya, puasa tepat pada waktunya, tetap istiqamah dalam mentaati semua perintah. Apa itu istiqamah? Berkekalan, konsisten dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, sama ada ketika sehat ataupun sakit. Ini pun moga-moga jadi ilmu pada kita. Mungkin ada di kalangan kita yang biasa apabila sehat semangat, bagi aja demam sikit, seram sejuk, sakit kepala, akhirnya tinggal sholat. Tak adalah istiqamah itu mananya. Istiqamah itu bukan begitu. Ketika sehat, ketika sakit, berkekalan mentaati Allah dan melaksanakan perintah Allah. Itu kalau ingin menjadi seorang yang takwa, yang benar-benar takwa. Yakni tetap tabah, tidak pernah berubah. Mudah-mudahan lepas ini ingat, ketika kita sakit, seram sejuk, mula-mulanya nak pegang air ni macam sukar. Ingat kepada perkataan ini, kita pun ridha atas perintah Allah dan yakin tidak akan menjadi madarat. Ambil wudu lalu solat. Ustaz tak boleh berdiri solatnya, tak dapat berdiri, tak dapat duduk. Ustaz tak dapat duduk, macam mana? Baring. Tak. Tapi istiqamah menjaga kewajiban itu. Inilah takwa. Dan takwa ini adalah martabat yang paling tinggi di sisi Allah. Sehingga orang yang bertakwa diberi kedudukan yang paling tinggi di sisi Allah. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Inna akramakum 'indallahi atqakum." Inna akramakum, sesungguhnya yang paling mulia di kalangan kalian wahai manusia, indallahi, di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala,
atqakum, ialah yang paling takwa di kalangan kalian kepada Allah. Itu yang paling mulia manusia di sisi Allah, orang yang takwa. Bukan orang yang banyak duitnya, bukan orang yang paling cantik rupanya sehingga jadi rebutan, bukan orang yang paling tinggi pangkatnya, bukan. Yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling takwa sekalipun miskin dan bodoh. Tapi alangkah bagusnya, dahlah dia kaya, dahlah dia cantik, dahlah dia berpangkat, dia takwa lagi kepada Allah. Itu yang paling bagus, semuanya ada baginya. Itu yang paling baik. Tapi kalau tidak ada takwanya, cantik, kaya, dan kedudukan tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan untuk melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sunnatul Rasul artinya pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mestilah selalu waspada, berhati-hati. Jangan sampai yang bukan sunnah dianggap sunnah, yang sunnah bukan sunnah, ataupun dicampur aduk dengan perkara-perkara yang bukan sunnah. Mesti berhati-hati. Tak bolehlah nak tokoh tambah sunnah itu, tak boleh. Nanti kalau ditokok tambah, maka ditakuti jadinya pergi kepada bid'ah itu, kepada perkara yang Nabi tak buat. Akhirnya bukan sunnah Nabi, bukan. Dan melakukan akhlak atau budi pekerti yang baik, selain daripada melaksanakan sunnah Rasulullah SAW dengan berhati-hati dan berwaspada. Artinya tidak ditokok tambah, tidak dicampuri dengan bid'ah, dan mesti masa itu juga mempunyai akhlak yang baik. Dan untuk melaksanakan perintah-perintah Allah ini tidak hirau pada makhluk, dengan sabar dan tawakal, yakni dalam segala hal ianya bersandar, berserah diri kepada Allah Ta'ala yang menentukan segala-galanya. Ibadah kepada Allah, laksanakan saja perintah Allah. Setelah melaksanakan perintah Allah, kita kata, wahai Allah, inilah ibadah yang hamba mampu lakukan. Dan kepada Engkau juga, wahai Allah, menyerahkan segala urusan hamba, sebab urusan hamba ini Engkau yang tadbir. Maka itu ada di kalangan wali-wali Allah ini, di kalangan mereka ada sampai 15 tahun tak berdoa, ditegur. Kenapa tak berdoa? Asyik ibadah saja. Dia kata, saya malu nak berdoa, sebab saya tahu semua urusan saya ditentukan oleh Allah. Dan saya yakin kalau saya laksanakan semua perintah Allah, maka Allah tahu melaksanakan apa kehendak yang ada pada saya, sebab Dia Dat yang Maha Tahu.
Jadi ini pun ambil pengajaran. Sebab ada juga di kalangan orang ibadah kepada Allah sering ditinggal, tapi apabila ada hajat panggil orang ramai untuk mohon bantu kepada Allah. Solat jarang-jarang, berjamaah pun tidak, ngaji apalagi. Apabila ada hajat panggil orang ramai, tolong baca Yasin. Tolong baca Yasin. Adakah betul cara itu? Betulkah? Kurang betul. Kurang betul. Kurang betul. Orang ramai itu yang datang baca Yasin itu betul lah, cuman dianya kurang betul. Kenapa kurang betul? Ialah kurang. Dia ada sedikit betul, masih ada percaya lagi kepada kebesaran Allah. Yang tak betulnya dia sendiri tidak melaksanakan perintah-perintah Allah. Tak kenal Allah, tak mau mengikuti perintah Allah, tapi apabila ada hajat panggil orang ramai, mohon bantu, minta kepada Allah. Kurang betul. Yang paling betulnya kita laksanakan segala perintah-perintah Allah. Kita juga memohon kepada Allah, barulah untuk meminta bantuan kepada orang lain, kepada orang yang biasa melaksanakan perintah Allah, baru seiring. Baru seiring. Betul tak? Kalau tak gitu tak seiring, maka itu kurang baik. Ada di belakang kata tak betul, ada lagi betulnya sikit. Ada lagi betulnya sikit, dia masih percaya lagi kepada kebesaran Allah. Masih ada lagi lah betul sikit aja. Yang tak betulnya, yang kurang betulnya, dia sering meninggalkan perintah Allah. Dan untuk melaksanakan perintah-perintah Allah ini mesti ridha kepada Allah dengan menerima apa yang diberi oleh Allah, ridha. Banyaknya, sikitnya, ridha. Tak perlulah rasuah, tak perlulah tipu, tak perlu rampas hak orang, tak perlu. Ridha kepada apa yang Allah beri di atas usahanya. Maka hal ini disebut qanaah. Untuk mencapai martabat takwa mesti ada sifat wara tadi, takwa, wara, dan juga mesti ada sifat qanaah. Apa itu qanaah? Definisinya ialah iktifaan bil qalil. Iktifa, menganggap cukup, bil qalili, dengan anugerah Allah sekalipun sedikit dalam kehidupan. Gaji orang lain 5.000, dia setakat 1.500. Dia tak pernah memberontak, tak perlu curi, tak perlu lain-lain, tak perlu. Syukur, menerima dengan apa yang Allah beri. Itu namanya qanaah namanya. Qanaah yaitu tidak rakus. Tidak rakus, tahu rakus? Apa itu rakus? Tamak. Tidak tamak. Kalau bukan bagiannya tak perlu.
Kan ada orang sampai tamak, ada sama-sama niaga. Oh, akhirnya dengki, iri, bubuh racun kepada kawan sebelah, gunakan jin supaya jin duduk berdiri berderet di atas kedainya. Akhirnya orang tak nampak kedai itu, yang masuk kedai pun keluar lagi. Ada macam itu? Ada. Sini ada tak? Di Jepun. Itu rakus namanya. Kan rezeki masing-masing ditentukan oleh Allah. Ada yang macam itu. Disihir tuan punya kedai biar dia sakit, tak boleh niaga. Ada. Akhirnya tuan punya kedai itu tak boleh niaga, kasih sakit, jual kedai atau lepaskan kedai ke orang. Ada macam itu. Cemana tahu? Ustaz tahulah banyak yang datang buat rawatan macam itu. Jinnya ada di badannya, ditanya, disuruh supaya apa? Supaya orang ini sakit kakinya, tak boleh bergerak, tak boleh jalan, tak boleh niaga, sakit kaki. Macam tu lah tu. Ini jauh daripada qanaah, yang namanya tamak, rakus, dengki, iri. Dan untuk melaksanakannya juga kembali kepada Allah dalam suka dan duka, dengan bersyukur ketika senang, ketika susah pun bersyukur diberi susah, gembira diberi kesusahan. Karena yakin di sebalik kesusahan itu akan ada kesenangan. Sebab kita dah tahu, ada nangis, ada tertawa, ada siang, ada malam. Kalau ada sedang susah, mesti nanti akan ada senang. Cuma tak tahu berapa lama Allah uji dalam kesusahan. Memberontak pun tak guna. Manusia bukan boleh mengatur hal-hal yang demikian. Ini adalah diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Habis Ustaz, kalau sakit jangan ke berubat, ikhtiar, tapi belum sembuh juga kena sobar. Bukan tinggalkan berubat, bukan. Berubat itu ikhtiar. Allah tidak menghalang kita untuk berikhtiar. Bahkan yang wajib bagi kita adalah ikhtiar. Adapun sembuhnya itu hak Allah. Kenapa? Kan ada ayat fa idza maritu fa huwa yashfi. Apabila aku sakit, dialah Allah yang menyembuhkan. Bukan ubat-ubatan yang menyembuhkan, bukan dokter yang menyembuhkan. Dokter pun kadang-kadang sakit. Tabibun yudawin nas wa huwa maridun. Dokter yang merawat manusia, kadang-kadang dia pun sakit. Betul tak? Ada dokter pakar, dia pun sakit, operation. Ada gambarnya. Dokter tu pakar operation juga. Tabibun yudawin nas wa huwa marid. Dokter yang merawat manusia sekalipun dia pun ada sakit. Dan semua ini
kita mesti bersabar, kembali kepada ketentuan dan ketetapan Allah, juga bersyukur dalam suka dan duka, dan juga berlindung kepadanya daripada setiap perkara yang tidak diingini. Berlindungnya kena kepada Allah, berlindungnya kepada Allah. Dan semua ini berpokok pangkal pada 5. Dia kata semua ini pokoknya pangkalnya 5. Apa dia? Untuk mencapai martabat takwa dan menjadi seorang hamba Allah yang dicintai Allah, pertama kena ada semangat yang tinggi. Kuat semangat. Ini dikasih hujan sikit, demam gitu gini dah, sholat pun rehat dulu, cuti. Berjalan jauh sikit, lihat kiri kanan macam agak sukar, dah tak cari air untuk ibadah, tinggal. Ini tak semangat nih. Begitu juga kurang ilmu tapi malas belajar, tak semangat. Kena semangat Pak Wahid, belajar untuk menuntut ilmu itu. Yang kedua, mesti berhati-hati dari yang haram, jaga, atau menjaga kehormatan diri, jaga. Juga kehormatan orang lain kena dijaga. Sebab ada hadis, barang siapa orang yang menutup keaiban orang lain, maka Allah akan tutup keaiban dia pada hari mahsyar. Maksudnya siapa orang yang membuka aib orang, Allah akan buka aib dia di hadapan orang ramai di padang mahsyar. Jaga kehormatan diri, tutup keaiban orang, bukan didedah-dedah. Bukan itu caranya. Kalau ingin mencapai martabat orang yang dikasihi oleh Allah. Yang ketiga, pangkalnya ialah baik di dalam segala perkhidmatan. Sebagai seorang hamba, khidmat kepada Allah, khidmat kepada sesama manusia, baik. Macam mana khidmat kepada Allah? Yakni menyambut tiap seruan Allah. Bagaimana baik khidmat dengan manusia, semua dah tahu. Bagaimana kita melayan sesama makhluk, kepada istri kita, anak kita, orang lain, bagaimana? So ada kadang-kadang di kalangan manusia ini yang bengis pun ada. Tanya sikit tak boleh, cakap sikit tak boleh, suruh cakap dia, dengar dia aja. Orang lain tak boleh cakap. Itu tak baik khidmat. Yang keempat, melaksanakan kewajiban-kewajiban. Yang kelima, menghargai, menjunjung tinggi dan bersyukur di atas segala nikmat yang Allah karuniakan. Ini pun kita selalu lupa. Tak usah bersyukur yang lebih-lebih. Nak makan aja bismillah dan alhamdulillah kadang-kadang lupa. Betul tak? Padahal itu di hadapan kita nikmat itu.
rezeki itu. Lupa nak baca bismillah, dah dimakan, dah masuk pun masih lupa berkata alhamdulillah. Padahal dah masuk pun. Betul? Kadang-kadang masih kena diajar juga. InsyaAllah setelah ngaji ini ingatkan, berdepan aja dengan nikmat yang Allah beri, apa saja nak dicapai saja. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah masuk semua nikmat itu dalam keadaan selamat dan dirasa nikmatnya, alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi adakah kita selalu ingat itu? Kadang-kadang selalu juga lupa. Makan mungkin sebelum makan ada bismillah, lepas makan jarang alhamdulillah. Itu sependek-pendeknya. Panjang sikit, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal hafal tak? Ujungnya limin. Ujungnya aja limin. Coba baca bismillah ni tak perlulah. Lepas makan tu yang agak panjang sikit. Kalau tak tahu ustaz ajar, kalau dah tahu ustaz maknanya dengar aja. 1, 2, mula. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Alhamdulillah, segala puji pujian milik Allah. Alladzi at'amana, yang mana dia Allah telah memberi makan kepada kami dengan nikmatnya. Wasaqana, dan juga Allah telah memberi minum kepada kami dengan nikmatnya. Air tawar nikmat, kemudian teh ais pun nikmat. Wa ja'alana minal muslimin, dan bersyukur kepada Allah telah menjadikan kami di kalangan orang-orang yang menyerah diri kepada Allah. Bagus tak? Bagus tak? Kalau bagus kenapa tak hafal? Lupa katanya tu. Makanya lupa tak? Tak. Sama juga dengan doa masuk tandas, keluar tandas. Tiap hari kita masuk tandas, tiap hari juga kita keluar tandas. Tapi doanya banyak, lupa. Betul? Betul kan tak betul? Apa yang betul? Lupa. Jawab. Doa masuk tandas macam mana? 1, 2, mula. Allahumma barik lana fima razaqtana. Bukan. Bukan itu. Bukan. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Buang, yang kecil yang besar dibuang. Lepas buang lagi dah, syukur lagi kepada Allah. Apa doanya? Ada berak, ada kencing tak ni? Alhamdulillahilladzi adhaba annil adha wa afani. Ustaz tak boleh panjang, macam mana Ustaz? Pendek aja boleh? Boleh. Alhamdulillah, dah cukup. Itu pun tidak. Sudah semua keluar.
Kalau tak hafal yang panjang, yang pendek. Macam mana yang pendek? Alhamdulillah, syukur ya Allah, lega. Itu aja. Jangan tak disyukuri, sebab buang air kecil, buang air besar pun adalah nikmat. Betul tak? Coba tak buang air besar seminggu, macam mana? Nikmat kata nikmat? Tolong jawab. Oh, mulas aja. Betul? Perut terasa kembung, keluar tak boleh. Subhanallah. Ada orang sampai jumpa doktor tak keluar. Ada tak? Jumpa doktor sampai bayar 1.000 tuh. Nak kentut aja. Nak kentut tuh 1.000. Hanya dibagi cairkan najis dalam, dibagi itu obat dicairkan najis di dalam, barulah dia boleh keluar. Mungkin ada tak macam tu? Sebelum datang itu syukur pada Allah, sebab kita tidak terkena hal yang demikian. Faham tak? Faham? Oke, kalau sudah faham, sudah sampai sini saja dulu. InsyaAllah kita sambung lagi di minggu-minggu yang akan datang, sebab sudah faham. Oke. Jadi minggu yang akan datang, maka sesiapa yang tinggi semangat, sebab masih panjang lagi. Ini masih muqaddimah Fawaid, belum apa-apa, belum. Muqaddimah saja sudah ada ilmunya tak? Apalagi isinya. Ini baru kulitnya. Bagaimana nikmat isinya itu? Kalau kulitnya nikmat, apalagi isinya. Itu aja. Ini baru kulitnya, Pak. Belum sampai kepada isi. Yang penting, insyaallah, mudah-mudahan Allah memberi kesehatan kepada kita, panjang umur dalam keadaan sehat walafiat, dan Allah menganugerahkan kepada kita keimanan dan semangat yang kuat untuk hadir di minggu-minggu yang akan datang. Untuk mengakhiri majlis ini, sama-sama kita baca tasbih kifarah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan qawiyya wa yaqinan shadiqa wa lisanan dzakira wa qalban khashi'a wa amalan maqbula wa dhanban maghfura wa rizqan wasi'a wa amwalan katsira wa tijaratan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.